halo teman-teman. Belakangan ini karena sibuk, anakku yang kecil udah mulai sekolah juga. Jadi aku pagi-pagi sibuk ngurusin mereka dan aku masih dalam tahap menyesuaikan diri dengan rutinitas baruku. Yang tadinya cuma satu anak yang sekolah, sekarang dua orang anak yang sekolah. Jadi ini aku lagi mempersiapkan apa-apa yang perlu disiapkan, seperti rantangnya, air minumnya, bajunya, dan juga maskernya. Ada juga ini sendal dan juga tempat tidur ya. Jadi itu mereka akan istirahat di sekolah, jam tidur siang di sekolah ya. Dan ini mereka nunggu papanya. Jadi ini nunggu di bawah ya, di pinggir jalan nunggu papanya datang. Hey, say. Hello. Hey. Bye bye. Bye bye. 跟老师拜拜。老师拜拜。拜拜。拜拜。你好棒呢，你好棒呢，这样。是我妈好疼。有。有。你有没有哭？有。Hah? Lihatlah guys, ini anakku guys, turun dari bis sekolah. Hah? Aduh sayang. Lihatlah guys, rapi banget dia. Agak batuk ya. Rapi banget dia tuh. Ah, salah.妈走啊，那你先这里啊。妈妈问你啊，你在学校有没有吃饭？有。要吃什么？吃妈妈喝汤。哦，吃妈妈喝汤啊哟。啊？哦，乌龟尿尿。那你今天没有尿裤子呢？要吃饭饭了哈。好了，好了。这个不是他的衣服呢，这个不是他衣服，不是啊，这个不是他衣服。老师，这个因为他尿下去了。哦，这个是谁？衣服不够换的。哦，哦拜拜。再拿过来吧。不好意思，哦，不好意思，这个不是他的衣服，没有错。他那个早上的时候，因为他流汗，所以我们已经换掉了，只有一件，所以衣服要带两到三件。OK， 对对对。啊，裤子，他去上厕所，再见，拜拜。啊，因为他上厕所的时候，他有去到厕所，结果又湿掉了。他有到厕所，弄到了，没办法，不小心。然后中午的时候因为挑食，然后就故意尿尿尿出来，又湿掉了。然后水喝太多了，中午睡觉尿下去了。对，然后今天状况上次都还好，就稳稳的，然后睡觉睡得很沉，睡得很沉，所以就不。Inilah kehebohan menunggu anakku turun dari school bus. Heboh banget. Astaga. Ah, Titi lah. Tunggu sekejap, Wan.我们先接弟弟，不要哭。等一下再给你啊。我们先接弟弟，好不好？来了来了，弟弟来了。黄振龙，你的手呀！拜拜喂。黄振龙，嗨。拜拜。谢谢。好的。
为什么牙签会用？因为我们年纪有时候越来越大的时候，你戳进去的时候就会戳到它，然后让它就是产生伤口，肉的伤口。那刚才吴师姐在跟你讲说，你有慢性疾病的时候，我看到你有剪指甲，指甲的话心脏就是本身比较脆弱一点，好，那就是不要让它本身积血，就是说这里很多细菌，如果你肿起来的时候，血液的那个细菌比较容易跑到你肿胀的血管里面去，不然我们就是好啊，对，等等啊。这么乖，你看你很勇敢的弟弟哦。哎呀，好棒啊！你看，哇塞，好棒啊！你看，哦，这个弟弟好勇敢哦。哎呀，很棒啊！你看，就是补那两个字，左下。哎，好。然后妈妈，我跟你讲哈、哦，你要有吗？哇！哇！哇！哇！哇谢谢谢谢，你要说谢谢。哎，下次再来哦。好，拜拜。成功了耶！你好勇敢啊！好吧。妈妈，你不写。那个不是我们的吧？